fantôme. Hélas, et j'en ai vu mourir de jeunes filles. C'est le destin. Il faut une proie au trépas. Il faut que l'herbe tombe au tranchant des faucilles. Il faut que dans le bal les folâtres quadrillent foulent des roses sous leurs pas. Il faut que l'eau s'épuise à courir les vallées. Il faut que l'éclair brille, et brille peu d'instants. Il faut qu'avril le jaloux brûle de ses gelées, le beau pommier, trop fier de ses fleurs étoilées, nage odorante du printemps. Ouais, c'est la vie. Après le jour, la nuit livide. Après tout, le réveil infernal ou divin. Autour du grand banquet siège une foule avide, mais bien des convives laissent leur place vide et se lèvent avant la fin. Que j'en ai vu mourir. L'une était rose et blanche, l'autre semblait ouïr de célestes accords. L'autre, faible, appuyait d'un bras son front qui penche, et, comme en s'envolant l'oiseau courbe la branche, son âme avait brisé son corps. Une, pâle, égarée, en proie au noir délire, disait tout bas un nom dont nul ne se souvient. Une s'évanouit comme un chant sur la lyre, une autre en expirant avait le doux sourire d'un jeune ange qui s'en revient. Toute fragile fleur, sitôt morte que née, alcyons engloutis avec leur nid flottant, colombes que le ciel au monde avait donné, qui, de grâce et d'enfance et d'amour couronné, comptaient leurs ans par les printemps. Quoi? Morte? Quoi? Déjà sous la pierre couchée? Quoi? Tant d'êtres charmants sans regard et sans voix, tant de flambeaux éteints, tant de fleurs arrachées. Ah, laissez-moi fouler les feuilles desséchées et m'égarer au fond des bois. Deux fantômes, c'est là, quand je rêve dans l'ombre, qu'ils viennent tour à tour m'entendre et me parler. Un jour douteux me montre et me cache leur nombre, à travers les rameaux et le feuillage sombre. Je vois leurs yeux étinceler. Mon âme est une sœur pour ces ombres si belles. La vie et le tombeau pour nous n'ont plus de loi. Tantôt j'aide leurs pas, tantôt je prends leurs ailes. Vision ineffable où je suis mort comme elles, vivantes comme moi. Elles prêtent leur forme à toutes mes pensées. Je les vois, je les vois. Elles me disent, viens, et autour de ton beau danse entrelacée. Puis s'en vont lentement, par degrés éclipsés. Alors je songe et me souviens. Une surtout, un ange, une jeune espagnole, blanche à main, sein gonflé de soupirs innocents, un œil noir où luisaient des regards de créole, et ce charme inconnu, cette fraîche auréole qui couronne un front de 15 ans. Non, ce n'est point d'amour qu'elle est morte. Pour elle,
L'amour n'avait encore ni plaisir ni combat. Rien ne faisait encore battre son cœur rebelle. Quand tous en la voyant s'écriaient « Qu'elle est belle !» Nul ne le lui disait tout bas. Elle aimait trop le bal. C'est ce qui l'a tué. Le bal éblouissant, le bal délicieux. Sa cendre encore frémit, doucement remuée. Quand, dans la nuit sereine, une blanche nuée danse autour du croissant des cieux. Elle aimait trop le bal. Quand venait une fête, elle y pensait 3 jours. 3 nuits, elle en rêvait. Les femmes, musiciens, danseurs que rien n'arrête, venaient dans son sommeil, troublant sa jeune tête, rire et bruire son chevet. Puis c'étaient des bijoux, des colliers, des merveilles, des ceintures de moire aux ondoyants reflets, des tissus plus légers que des ailes d'abeilles, des festons, des rubans, remplir des corbeilles, des fleurs, de payer un palais. La fête a commencé avec ses sérieuses. Elle accourait, froissant l'éventail sous ses doigts. Puis s'asseyait parmi les écharpes soyeuses, et son cœur éclatait en fanfares joyeuses, avec l'orchestre aux 1000 voix. C'était plaisir de voir danser la jeune fille. Sa basquine agitait ses paillettes d'azur. De grands yeux noirs brillaient sous la noire mantille. Telle une double étoile au front des nuits scintillent, sous les plis de nuages obscurs. Tout en elle était danse, et rire, et folle joie. Enfant, nous l'admirions dans nos tristes loisirs, car ce n'est point au bal que le cœur se déploie. La cendre y vole autour des tuniques de soie, l'ennui sombre autour des plaisirs. Mais elle, par la valse ou la ronde emportée, volait et revenait, et ne respirait pas. Il s'enivrait des sons de la flûte vantée, des fleurs, des lustres d'or, de la fête enchantée, du bruit des voix, du bruit des pas. Quel bonheur de bondir, éperdu en la foule, de sentir par le bal ses sens multipliés, et de ne pas savoir si dans la nuit on roule, si l'on chasse en fuyant la terre, ou si l'on foule un flot tournoyant sous ses pieds. Mais hélas, il fallait, quand l'aube était venue, partir, attendre au seuil le manteau de satin. C'est alors que souvent la danseuse ingénue sentit en frissonnant sur son épaule nue glisser le souffle du matin. Quel triste lendemain laisse le bal folâtre. Adieu parure et danse et rires enfantins. Aux chansons succédait la toux opiniâtre. Plaisir rose et frais la fièvre au teint bleuâtre, aux yeux brillants, les yeux éteints. Elle est morte à 15 ans, belle, heureuse, adorée, morte au sortir d'un bal qui nous mit tous en deuil. Morte, hélas, et des bras d'une mère égarée, la mort au froid de main l'a pris toute Paris pour l'endormir dans le cercueil. Pour danser d'autres bals, elle était encore prête, tant la mort fut pressée à prendre un corps si beau et si rose d'un jour qui couronnait sa tête, qui s'épanouissait la veille en une fête,
se fanèrent dans un tombeau. Sa pauvre mère, hélas, de son sort ignorant, avoir mis tant d'amour sur ce frêle roseau, et si longtemps veillé son enfance souffrant, et passé tant de nuits à l'endormir pleurant, toute petite dans son berceau. À quoi bon? Maintenant la jeune trépassée, sous le plomb du cercueil, livide, en proie au ver, dort. Ici, dans la tombe où nous l'avons laissée, quelques fêtes des morts la réveillent glacée par une belle nuit d'hiver. Un spectre au rire affreux à sa morne toilette préside au lieu de mer. Il lui dit: il est temps. Et, glaçant d'un baiser sa lèvre violette, passe les doigts noueux de sa main de squelette, tous ses cheveux longs et flottants. Puis, tremblante, il l'amène à la danse fatale, au cœur aérien dans l'ombre voltigeant. Et sur l'horizon gris la lune est large et pâle, et l'arc-en-ciel des nuits teint d'un reflet de pâle, le nuage aux franges d'argent. Vous doutez que ces jeux le bal rien convie. Pensez à l'espagnole éteinte sans retour, jeune fille, joyeuse et d'une main ravie, elle allait moissonnant les roses de la vie. Beauté, plaisir, jeunesse, amour. La pauvre enfant, de fête en fête promenée, ce bouquet charmant arrange les couleurs, mais qu'elle a passé vite. Hélas, l'infortunée. Ainsi qu'Ophélia par le fleuve entraînée, elle est morte en cueillant des fleurs.